no bva hangeni hayani yo no swika fhano khothe. Ri khou pfana musi vha muṱa vha ḓo ḓa vha i collector kha nṋe, vha ya vha ita mishumo yoṱhe ya mbulungo ine vha khou nyanga u ita yone. Ri khou pfana thiri ee, ro i dzudzanya na hune basa ya vha hone ro u ḓivha, hu na muthu ane khou i ḓisa zwino. Tou vhori 3 o'clock, ro vhea tshifhinga tsha 3 o'clock uri khothe dzi ḓo vha dzi si busy, a ḓise basa ri hende over kha muṱa, muṱa vha ye vha ite mushumo wavho. Ri songo ya ra dina vhathu, ri songo tshaya fhethu ra u dinalea u guma hafho hune ra nga ya ra dina ra kwasha ra ita zwoṱhe. Hae, kha zwi dzudzanee nga yeneyi nḓila ine nda khou amba ngayo. Vhurangaphanḓa vha ḓo ḓi ni vhudza uri zwithu zwi khou tshimbilisa hani, vhathu ni ye ni tshi ṱalela na muṱani haningei ni tshi vhona zwa uri zwithu zwi khou tshimbilisa hani. Mudzimu kha ni tonde, Mudzimu kha ni shudufhadze. Zwi ni nakele ni tshi ṱuwa ni tsha miṱani ya vheiwe hoṱhe hune na bva ni tshi dzhena kha zwi vhe zwavhuḓi. Aleluya. Amen. A ri fhe vha muṱa ngori vha hone hanefha thi. A ri fhe vha muṱa. Manda! Viva EFF! Viva! Viva! ANC Viva! Viva! Viva Nari Viva! Viva! Nṋe sa muṱa ri khou pfa ri tshi livhuwa nga maanḓa zwe vhathu na zwa tshitshavha zwi sumbedza u funa muthu naho muthu ni sa muḓivhi u bva a gai, zwi sumbedza u funana nga tshashu ngori upfhi funa wa hau vhunga u tshi ḓi funa. Sa muṱa ri khou pfa ri khou tikedza nga maanḓa matshelo heyi case kha ri i tshimbile until i tshi fhelela, ende ri oppose tshiṅwe na tshiṅwe. Arali i beli ri ḓo i oppose u swikela ri songo tenda beli i tshi vha hone. Na musi ha nga ḓo ḓa a vhulunga kha dzhia ndi hone a nga si dzhene nga muthu, vhathu vha mu muṋe vha rendani uri a nga si nga si dzhene nga gate na vhulunga kha dzhia. A ri khou ṱoḓa hezwo zwithu mini mini zwa mini mini khou zwifha, a ri nga mu ṱoḓi, a ri ṱoḓi. Zwino vhathu khomela support yavho na matshelo ri tikedzane. Zwinzhi zwa ri khou amba hanefha vhukati uri ri thusane, zwi amba uri uri khamusi vhathu vha ḓe hu itee mini, ri ḓo ḓa ri ḓo humbela. So sa lushaka ri khou pfa ri tshi imela zwanḓa ra ḓi mvula ngafha ngafha vhathu vho ḓidzina ngo rali vhathu vha ita vha swika vha swike fhano. Amanda! Ndo livhuwa badi. Ri sathu ya phanḓa ri ḓo humbela vha ANC ri fhe vhurangaphanḓa hoṱhe hu vhe na zwine vha nga amba na riṋe sa vhadzulapo zwi tshi khou ḓa yelana na, na, na mafhungo a case yo raliho. Vha ANC leadership riṋe ri vhathu vhavho, ri khou nyanga u pfa kha vheiwe uri vhurangaphanḓa ni ri mini zwi tshi ḓa kha mafhungo o raliho, hu tshi bva afho hu khou ḓa vha DA ngoralo ngoralo. Viva ANC, viva! Viva! Vachita vafazi! Vachita Wena! Uzofa! Vhathu vha hashu ri khou livhuwa uri vhathu vho ḓa vha tikedza hono muṱa, and ri khou livhuwa uri today we are working together because ndi mushumo wa community, a si mafhungo a EFF, a si mafhungo a DA, a si mafhungo a ANC, ndi mafhungo uri GBV ndi vhulwadze vhune vha khou itea every day ende vhu khou kwama muṱa muṅwe na muṅwe zwi si na ndavha uri ni khou belonga nga party ifhio. Mufumakadzi na vhana vha khou tambudziwa, mara rine ri khou ri not with our name, ri khou ri not nga tshifhinga tsha vho riṋe. That is why zwe ra ro ḓela zwone hafha ndi mafhungo uri a huna bail ine ya ḓo ṋewa muthu ane u khou tou tambudza vhafumakadzi. Ro vha ri hone vhathu vha tshi khou muthu a tshi a vula case a vhuya a ḓa i thutha, muthu a ya celebrate uri mufumakadzi o thutha case, a tshi fhedza namusi ri na mafhungo ane ra khou livhana nao. Zwino ndi pfesa u nga ri na mapholisa vhone vhane vho zwi vhona uri muthu u tou vha na zwiito zwawe zwine a thi na correctional service ngei ri khou ri kha yene ngei a yo korekulwa mikhwa yawe, ngori ngeno ri nga si kone u dzula naye a kha ḓi vha na mikhwa eneyi. Muthu ane a nyadza nyadza na misanda a tshi khou tou kaidzelwa zwithu zwo khakheaho, zwino kha ri fhedza ho muthu a si muthu wo dzula na vhoriṋe ndi tshipuka. Mara ri khou ri ngauri riṋe system ya vho riṋe i a kona u korekula muthu, i tou mu dzhia ya muisa ya mudzudza miṅwaha eneiḽa arali zwi konadzea, a ri ḓivhi zwo ri ḓo mufha sentence ngafhani, mara kha yene ngei a songo tsha dovha a bva a bvela nnḓa ngori vhathu vho vhaisala, vhathu ro vhaisala nga nḓila ine a ri khou ṱoḓa vhathu vho raloho. Kha ivhe kha ivhe a warning to all the males out there uri ni tshani u ṱwa ni khou rwa vhathu vhafumakadzi zwi si tsha tenda, ibvani na vhafumakadzi a thoma ni rwa nga club tshi no khou tevhela ndi base we u bva henefho khou ni ranga mimpunḓi, ri ḓo dovha ra vhuya court ro vhuyela the same thing. Mara rine ri khou ri a ri nga tendi nga dzina ḽa vho rine muthu a tshi ḓo bva, ri ḓo dzula ri fhano court. We are going to be with the family, with other parties vhane ra vha fhano hanefha until this case is solved and o posiwa lwa tshoṱhe nga hafhaḽa nga ngomu. Amandla ri dovhe futhi ri ye muṱani, ri ye ri sapote dzithabeloni, ri ye ri tikedze na vha muṱa. Ndo livhuwa. Amanda! Ra ri ḓo humbela vha DA vha tshi khou ḓa phanḓa na zwiimiswa zwoṱhe zwine vha khou nyanga u amba vhurangaphanḓa, a thi khou nyanga uri ndi sie muthu. Thi khou nyanga u blamiwa kha vha ḓe nga ngeno vha nkhevhedze uri hu na vhafhio already ri tshi bva kha vha DA ri khou ḓa kha EFF ra ḓa kha COSATU. Amanda! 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 Phanḓa na vhadzulapo phanḓa. Hei, lufu luthihi ndi lufu lunzhi. Lufu luthihi ndi lufu lunzhi nga maanḓa. Zwi ḓo guma lini hezwi zwithu? Zwi ḓo guma lini hune vhembe ra pfa ho tou ri ṅo hu si tshena munna kana mufumakadzi ane a vhulaya muṅwe? Ro neta, ro neta zwinzhi. Vhathu vha hashu ro vha ri tshi khou ri kha ri farane nga nḓila yeneyi ri ye phanḓa, kha ri sapote muṱa wa Vho Linde nga maanḓesa. Kha ri tende uri mulayo u ḓo dzhia zwiṅwe na zwiṅwe wa vhea zwanḓani. Mara na riṋe kha i vhe ngudo. Kha i vhe ngudo kha miṱa yashu na kha vhana vhashu ngauri heyi social violence ndi khulusa miṱani yashu ri dziṱhanzi dza hone. Mara ro vha ri tshi khou ri kha zwi gume. Amanda! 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 Vha EFF ndi tshifhingani tshavho kha vha sendele fhano. EFF COSATU kha vha dzhene. Vha EFF vha ḓo vha vha khou sendela. Amandla! Viva ANC, viva! Viva! Viva the whole community, viva! Viva! Amandla! Ndi khou livhuwa u fhiwa hetshinoni tshifhinga. Nṋe ndo imela Federation ya COSATU yo nthumela uri ndi ḓe fhano. Ndi khou ri ni kha COSATU riṋe ri nayo heyi desk ya gender based violence ine ri enda ri tshi thusana na vhathu vhane vha khou tambudziwaho na vhathu vhane a vha khou farea zwavhuḓi miṱani. Zwa zwino riṋe ro ḓa hafhanoni ri ri a ri khou pfesesa a ri khou tama na u vhona na muthu na mufumakadzi na muthihi na ṅwana na muthihi vha tshi pfhi vho vhulawa. Zwa zwino ro vha ri kha bembele hafhaḽa upfhi upfhi vhana vha khou xela vhana vha khou dzhiwa. Ri khou livhuwa uri ni hu na vhathu vhane vha kona u takuwa vha ima ra imela tshiṱori. Kha ri tende uri ni ndi pfunzo kha vhathu vhoṱhe vhafumakadzi roṱhe ri re hone hafha. Ri songo tenda u dzhia kana u mila zwithu zwi sa milei. Kha ri pfe hezwiḽa zwo pfi vhuhadzi ndi rama ya thole ya fhufhuma ri a fhungela. Hai ya fhufhuma zwino kha ri tevhule. Kha ri tevhule. Ri songo fhunzhela kha ri tevhule. Ngauri ri na vhathu vhane ra khou tea u vha hulisa vhana vha khou sala vha zwisiwana nga ndavha ya uri nṋe ri khou pungela itshi ri zwibva zwino ri songo tenda ngauri vhana vhashu vha ḓo sala vha tshi gidima hafha vha vha zwi street kids ngauri vho miyavho vho ṱuwisiwa ende hezwiḽa zwithu na kha ṅwana ane nṋe ra khou mu hulisa u khou ṱuwa na honouḽa muya wo vha violent a dzhia zwine a khou zwi vhona nga ngomu muṱani vhathu kha ri tende uri vhana vhashu vha songo vhona zwithu zwi sa vhoniwi ngauri zwo itea muṱani wa Hanengovhela havhaḽa vhana vha vha hone nga ngomu dzharaṱani vho zwi vhona zwi tshi itea kha miyavho mara namusi vha khou hula mihumbulo yavho i hani ri to livhuwa ngauri hu na psychologist vhane vha ḓo thusa havhaḽa vhana vha linde uri vha muhumbulo yavho i dovhe i vhuye vha kone u dovha vha ṱanganedze vha pfesese vhutshilo vha tshi ya phanḓa. Ndi khou ri ndi kha vhafumakadzi na vhanna vhoṱhe fhasi na u tambudzana fhasi fhasi na u tambudzana fhasi eh, ndi khou ri ni kha lushaka lwoṱhe na vhathu vhane ra khou shumisana vha madzangano kha ri hange muṱani ri ye ri yo